Gutanga icegeranyo hano imbere y'ubwugamo bw'iteka, yegereza kuri nyir'icubahiro umukuru w'igihugu cacu. Nkuko muhejeje kubibona, hadefiye batayo 19, batayo 13 z'abasirikare hamwe n'ibatayo 6 z'abapolisi. Harimwo imice yose, abasirikare bagwanira hasi, abasirikare bagwanira mu kirere, abasirikare bagwanira mu mazi. Bari bambaye inkofero z'ubururu, abo abasirikare bagwanira mu mazi, ngira mwabiboneye. N'abakenyezi mwabonye yuko mu mpande zose bariho, kandi bazidefire y'akakura, defire iryoshe, defire nyene yerekana intahe yo kwikukira. Hariho n'inganji mwayibonye yaserutse ngaha, kandi mwace muyihagurukira murayunamira icubahiro, kuko nico nokwita symbole de l'indépendance, nico cerekana koko yuko twikukiye. Bayita inganji, drapeau avec escorte canke étendard. À vos ordres, Votre Excellence, Monsieur le Président de la République. Priez à vos ordres, Votre Excellence, Monsieur le Président de la République. Niko bimeze mu gisirikare, iyo duheje gukora igikorwa duca dutanga icegeranyo mu majambo makeya. Avuze yuko ivyari bitunganije ngaha ku vyerekeye igisirikare abirangije, kandi mu kumushimira nyir'icubahiro umukuru w'igihugu amubwiye ati felicitation, kandi yanamufelicise kuko yamwongeye ipete, yahoranye ipete rya colonel, uno munsi yabaye general de brigade. Yari ryamukanye turorera, nivyoroshe. Itariki imwe y'ukwezi kw'indwi niho abasirikare bakoze neza kandi bageze baronka amapete. Abasirikare kuva ku rwego rw'intwazangabo, ibisongerezi hamwe n'abasirikare batoya. Ku rwego rw'inyamiramabi naho ni itariki 31 Kigarama umwaka urangiye. Ubu rero ngirirwa ngira ngo urashobora gufata ijambo nawe. Murakoze cyane. Murakoze. Dusabe rero abari ngaha dukomera amashi abo z'igihugu. Mwabonye une armée très jeune, très dynamique, très combattante. Ni hake muri kwisi yose hari igisoda n'igipolisi kirimwo abana bangana kujya b'imikangara, ubona bafise inguvu. Ngira ngo Somalia, Central Africa nibo boducira umugani. None rero mubongera amashi abanyabujumbura, mwongera amashi ingabo zacu. Nyakubahwa mukuru w'igisagara ca Bujumbura, karibu sana wakire nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi n'umutambukanyi wiwe, wongere wakire n'abandi. Bubahwa cyane bari ngaha, hanyuma tubone kubandanya ibirori muhejeje kwakira abashitsi. Mana mushobora byose, Mana y'Uburundi n'Abarundi, Mana y'abasogokuruza, muhabwe icyubahiro. Enye n'icyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi n'umutamukanyi wanyu, enye n'iteka umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi n'umutamukanyi wanyu, enye n'iteka umukuru w'inama nkeguzamateka y'u Burundi n'umutambukanyi wanyu, nyakubahwa mushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi n'umutambukanyi wanyu, nyakubahwa urongoye sentare Ntahinyuzwa n'umutambukanyi wanyu, nyakubahwa urongoye sentare ijejwe kubahiriza ibwirizwa shingiro ry'u Burundi n'umutambukanyi wanyu, enye niteka murongo w'umugambwe uri ku butegetsi mu Burundi CNDD-FDD, nyakubahwa muhuza w'Abarundi, banyakubahwa mwahoze murongoye igihugu cacu c'u Burundi n'abatambukanyi banyu, banyakubahwa batambukanyi babahoze barongoye igihugu cacu c'u Burundi, banyakubahwa mwese muri hano, umwe wese mu cyubahiro ciwe, tutibagiye inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano, banyagisagara batumire bahire, tugira amahoro, dusangwa amahoro, ubumwe, ibikorwa, iterambere, ubutungane mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Enye n'icyubahiro, imbere yo kuduga ku ijambo, mu nkundire nkengurukire Imana nye n'amahoro yahangaje igihugu cy'u Burundi gushika kuri ino tariki, aho duhimbaza imyaka 63 irangiye igihugu cyacu cikukiye, ikaba yadushikaniye abashitsi b'iteka muri kino kibanza ari bazima, nihabwe icyubahiro kibereye. Kuri izo mvo ndabasabe tuyikurire ubwatsi mu kuyikomera amashyi menshi cyane. Niteka n'akanyamuneza ntangere ku banyagisagara ca Bujumbura kubonanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, mwahisemwo kwifadikanya natwe muri bino birori. Turabakengurukiye bivuye ku mutima kwiteka mwasubiye kudutera inyuma yaho ejo bundi mwishikiye hano ubwanyu gutera iteka ibirori vyo guhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu w'abakozi n'akazi. Shengero muri hano mumfashe mu kumukengurukira, tumukomera amashi. Ndahaye kandi ikaze namwe bashitsi bahire mwaje muva mu mihingo itandukanye n'abaje bava hanze y'igihugu, nongera n'abakengurukira akaryo mwaje kwifadikanya natwe muri bino birori. Na cyane cyane nshimire muri kano kanya abanyagisagara mwasidukanye n'iyonka. Mumfashe mwikomera amashi menshi cyane gose. Enye n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, banyakubaha mwese batumire bahire. Uyu munsi mukuru duhimbaza si uw'ibirori gusa, ni umwanya mwiza wo gukengurukira abaharaniye intahe yo kwikukira no kuzirikana igikorwa cy'iteka bakoze. Ni igihe kandi cyo kwisuzuma dufatiye aho tuvuye, tumenye aho tugeze mu kubungabunga amahoro n'umutekano, na cyane cyane kubungabunga intahe yo kwikukira. Ivyo byose tubishimira nyene icubahiro, kuko mwebwe mudasiba kubitwibutsa. Ikivugo cy'uyu mwaka kivuga giti: ukwikukira nyakuri ni ukwimenya kwibako ariko utanse gukorana n'abandi. Iki kivugo kirimo amajambo akomeye n'ubutumwa buhambaye, kiduhamagarira kwitunganiriza ibyacu atawe uduhagaze ku gakanu, tugakora tutizeye inze ariko tutibagiye ko dutegereza gukorana n'abandi, na cyane cyane nk'uko umwibutsa w'abarundi uvuga uti: ubugirigiri bugira babiri, tubiri tuvura ubupfu, ubwenge burarahugwa, kandi ngo akanyoni katagurutse nikamenye yo bweze. Mu gisagara ca Bujumbura ico civugo turakizirikana, tukanashira mu ngiro uko gisanzwe kimeze. Abenegihugu barafashe iya mbere mu gusimbataza amahoro n'umutekano, kuko ari karahara mu ruganda ntibacura. Mu gukamisha amahoro n'umutekano bari ku kivi, baritunganiriza imigambi, bakaba baratahuye ko nyamwigenda ko atarimira impeshi. Bariko barakorera hamwe mu makoperative mu ntumbero yo kugwiza umwimbu no gushigikira iterambere rirama, mu kubandanya gukora bisunga yambono kazoza igihugu cy'u Burundi cifashe muri 2040 giteye imbere muri 2060. Enye n'icubahiro batumire bahire. Uyu munsi mukuru tuwuhimbaje twaraye tuvuye mu matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine. Turashimira Imana ko vyagenze neza mu gihugu cyose, nkaba mboneyeho n'akaryo gushimira vyimva mutima abanyagisagara ca Bujumbura kukungene bitavye amatora atamusunikano, bagatora mu mutekano ntangere kandi bagatora neza. Mwagize uruhara rudasanzwe mu kubaka igihugu cacu. Ndakeje bivuye ku mutima abatowe kubwizigirwa abenegihugu bababonyemwo. Imana izobashoboze kwama muharanira ineza ya bose. Imbere yo kurangiza, sinogenda ntashimye iyi ntambwe tugeze ko yo guhimbariza iyi minsi mikuru iduhuza mu kibanza cy'iteka nk'iki. Nikindi kimenyetso kidasanzwe ku ntahe yo kwikukira twahabuje haraheze imyaka 60 ko yatsimbataye mu gihugu cyacu, uravye n'izindi nyubako ziteye igomwe irya nino ngaha mu gisagara ca Bujumbura, mbere no mu gihugu cyose. Mu kurangiza rino jambo ry'ikaze, nagira nsubire gukengurukiranye n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu ciza kuba mwifadikanyije n'abanyagisagara ca Bujumbura mu guhimbaza uyu munsi udasanzwe. Ndabifuriza kuroranirwa umwanya wose muza kumara hano. Nongere nsabe mwebwe mwese muri hano kuza gutegera yompi. Impanuro kivyeyi tuza gushikirizwa na Sebarundi. Niharambe ukwikukira ku Burundi, niharambe Abarundi, Imana yo mwijuru ibahezagire. Murakoze. Oya abanyagisagara ni mumuha amashi, mukuru w'igisagara ni mumuha amashi, avuze ijambo riryoshe, aravugiye abanyagisagara yuko ngo mwatoye neza mia kwa mia. Mwiyongera amashi ntuzewe. None rero muvyeyi wacu reka ducishemo gatoyi turuhuke. Inyuma yaho tubonye defile y'ingabo z'igihugu, hariho mu mico y'ikirundi kuva kera hariho ikimenyetso cy'ubutegetsi, ikimenyetso c'intsinzi. Umwami kera yagiye kurwana agatsinda. Après le défilé militaire, c'est le moment des discours, vous venez de l'entendre, c'est le maire de la ville de Bujumbura, monsieur Jimmy Hatungimana, qui vient de prononcer son mot d'accueil à l'occasion de ces cérémonies comptables pour le 63e anniversaire de l'indépendance du Burundi. Et pour monsieur le maire de la ville de Bujumbura, il a fait savoir que c'est une joie pour la mairie de Bujumbura d'avoir été choisie par le chef de l'État, Évariste Ndayishimiye, pour justement abriter ces cérémonies au niveau national. Pour lui, cette journée, ce n'est pas une occasion réservée aux festivités uniquement, mais c'est plutôt une occasion offerte à tout Burundais d'exprimer sa reconnaissance envers ceux qui ont lutté pour l'indépendance et de penser à ce qui doit être fait pour la sauvegarder. Et le maire de la ville de Bujumbura, Jimmy Hatungimana, est revenu également sur le thème retenu pour cette célébration, à savoir la véritable indépendance, c'est savoir exister par soi-même sans refuser de collaborer avec les autres. Voilà l'essentiel du message qu'il vient de prononcer et c'est la suite des festivités. Je vois les tambourinaires qui s'apprêtent pour justement battre ce tambour, une richesse nationale et même internationale, parce que il y a pas mal de temps, le tambour burundais a été inscrit sur le patrimoine de l'UNESCO. Ça veut dire qu'aucune autre nation ne peut oser faire une photocopie, si je peux me le permettre. Ça, c'est une propriété pour les Burundais uniquement. Et voilà, ngabo rero abatimbo baratanguye kuvuza wa murisho ubutunzi bw'u Burundi atahandi hantu na hamwe ku isi uzopfa ubusanze. No kuvuga ubonye ijya ngoma iri kwivuga ko ujya bayikoreye ni iby'u Burundi gusa, nta wundi muntu n'umwe ashobora kubyigana. Abyiganye naho yivengera azoba tuvogereye. Ego Egide, ingoma z'u Burundi mukwege mukwegera ku ubutunzi bwemejwe ku isi yose. Bari bakora kubita ingoma n'abanyamishora rero nkora nabivuze n'abahinga badasanzwe bashobora kuvuza ingoma 65 icyarimwe w'ingoma z'u Burundi. Mugabo mu busanzwe uko mubizi kwigana birekuwe byohanwa n'amategeko. Ingoma y'u Burundi noneho kuva na kera na rindi twumvise ingoma y'u Burundi, twumva ubutegetsi bw'u Burundi kuva ku ntwaro ya cami. Ingoma camye ari ikimenyetso kiri mu biranga mu karangamutima k'imico n'imigenzo y'u Burundi kuva ku ntwaro ya cami n'imbere y'uko abakoroni baza gutwara Burundi. Ingoma zamye zifise agaciro kuko cari ikimenyetso c'ubutware, cari ikimenyetso c'ubwami. Noneho hari n'abakoresha ijambo ngo ingoma y'igihugu iki niki niki iyo bashatse kuvuga ubwami bw'ico gihugu. Ego, ingoma rero z'Uburundi nizubahwe, kandi noneho uriko urabiraba barya abantu bariko barazivuza, barya batimbo, bazivuza neza. Egide, urabona ko bafise ubuhinga budasanzwe. Twumvise yuko abo bariko babatimbo ari abavuye mu Gishora. Igishora, mu Gishora naho ni mu ntara ya Gitega, ni ahantu hari ikirimba c'ingoma. Ikirimba c'ingoma na ba mukerarugendo baragenda bakashika bakabona ingoma z'Uburundi, kuko kukaba nkako ingoma ni kimwe mu byo Uburundi bwirata. Kuba rero kuno munsi wo guhimbaza imyaka 30, imyaka 63 irangiye Uburundi buhabuje intahe yo kwikukira, kuba ico kimenyetso c'ingoma kitahatanzwe, birumvikana cane, Egide. Ego Yves, burya hariho akantu rimwe na rimwe kagora gutahura. Iyo ibintu utabikora n'ibyo biragora gutahura. Mugabo twe tuyo turabibona, ingoma twazibonye kuva tukiri bato. Mugabo nimba hariho ikintu ata muntu n'umwe arigera agihimba, n'ingoma. Ego Egide, ingoma abantu bose barazihurumbira kandi zamana akanovera. Ushobora kuziraba mu gitondo ingene bazitamba, bazivuza, ukaziraba mu masaha ya saa sita, eka ukaziraba no mu masaha y'ijoro, ntizigera zirambira, Egide. Namba ndagenda kubwire ko jewe narigeze kugacako ndazivuza. Haya jewe bijya bagira bavyita gushorera, hajya bavuza bikoreye, ndabizi. Ariko vyokugora uriko uraraba nk'irya ngoma ingene ingana, kubona nk'umuntu yikoreye nk'ikintu gipima ibiro birenga 60, ukabona ariko akubita umurisho, Akiriza atera n'ukuguru. ukuguru, ugasanga ariho gukubita ku ngoma. Na twebwe twavutse tuzibona biragora gutahura. Mugabo ndakubaze, nk'aba banyamahanga ubona bari ngaha anye, ujya mudiho wazo ntibashobora kwiyumvira ko hari abantu bariko barabikora, bahava baza ko dukoreshwa. Ngo nabibonye mu minsi iheze, Egide, ngira ngo abakurikiranye imbonesha kure y'igihugu barabonye ingene Uburundi, abavuzi b'ingoma batimbo b'Abarundi baheruka mu Buyapani. Egide, warabona yuko nk'abo muri biriya bihugu vya Aziya batamarirwa cane, mbere ngo bashaka yuko ata n'ibindi bihugu vyogira ico vyerekanye, kuko ingoma z'Uburundi zarabakoze ku mutima. Ego cane, ego cane. Raba nawe, nivyo nakubwiye nti Abarundi tuziraba dufate nk'imisi yose. Turashobora kuzibona bariko baragira imyimenyerezo ngaha mu gisagara ca Bujumbura canke aho uciye hose. Mubuze uraba umuntu wese abonye ahantu yumvise ntayo bavugira ingoma, atera agenda kuraba ibiriko biraba. Ingoma aho Kuko, ziri ntiziri barinda kuhashengerera. Ego, reka ngira ngo tureke abakurikirana televiziyo y'igihugu bakurikirana ingene abo batimbo bariko bararyosha ibirori. Harya rero niho uja kubonera ubuhinga. Aho uriko uraraba, abatabizi bibaza ngo bagiye bahejeje. Kumbure harya akazi nyamukuru ni kare bwatangure, arindira. Abarundi bavuga ngo uraba akayagwa akagira akayagwe ngaha. Bagira bambara urwaga. Murabona uriya umwana w'imyaka 8 ngena ariko aragakubita kabisa. C'est vraiment fantastique. Akana gatoya cyane niko kariko karabica bigacika. Amashi menshi kuri akajya kana gatoya, amashi menshi. Ubu naho abafise amasuka, umurisho w'abafise amasuka berekana icyatunze Uburundi kuva bukibaho mbere n'uyu munsi. Abarundi benshi batunzwe n'uburimyi, bakoresha isuka, ari naco gituma isuka baheza bakayerekana mu murisho wabo. Amashi menshi ku isuka yacu, ku burimyi n'ubworozi bwacu butunze Uburundi, bwatunze Uburundi. Akuya karabishe, murabona yuko mu kanya bariko barakofora isuka ku burisho wo mu Gishora. Bahora bababwira abanyagisagara iwabo w'ingoma, ingoma zatanguriye mu Gishora, nabo rero mubona ni mu komine ya Giheta mu ntara ya Gitega. Abo mwana umutama n'umutama, abatamakazi ntibavuza ingoma mugabo barasasira, ariko umwana avuka avuza ingoma, umutama agasaza avuza ingoma. Hajya mu kanya hari umutama atagira amenyo aza gusozera, muraja kumubona. Mutama asigaranye amenyo makeya cyane. Urabona ko batamba berekana ibikoresho, kijya ni power, berekana ibikorwa byo kubaka. Batanga ubutumwa yuko igihugu cy'u Burundi kiriko kirubakwa, kandi ivyo biri mu bigaragaza intahe yo kwikukira. Murabona nka kino kibuga kiriko kiraberamwo bino birori cubatswe n'Abarundi. Urabona ko ari ikibuga giteye igomwe cyane. Urabona ko no munsi cuzuye abantu kuva hasi gushika hejuru, nkuko vyari bimeze ku munsi w'ejo aho hariko harabera urukino rwa mbere rw'umupira w'amaguru. Kakagoma gatoya kerekana imana y'Uburundi, bariko aragatambisha agafatishije amenyo hajya ne agafise. Murazi rero yuko imana ngaha mu Burundi twayihaye ikibanza ca mbere, no mu murisho rero w'ingoma itegerezwa guseruka aho yerekanwa na kagoma gatoya. Naho mwaryohewe abanyagishora, ndabona mwaryohewe cyane muriko muravugiriza muri kino gisagara ca Bujumbura, kandi muribuke ko menyesha bari ngaha ko muheruka kuvugiriza no mu makungu, muri Ethiopia mwaragiye, mu bihugu vy'Iburaya mwaragiye, no muri Amerika mwaragiye. Nibaza yuko musigaje kuja mu ijuru, rero mugerageze gusozera, mugerageze gusozera. Umurisho wa nyuma rero wo gusozera Bahamashi, bahamashi. Amashi menshi cyane. Kizigenza yakirije amaboko avuga ati stop. Bongera amashi, bongera amashi. Abavuzi b'ingoma bo mu Gishora, abavuzi b'ingoma mu Gishora. Nagomba ariko hariho abari babajije igihe défilé y'igisoda yari kiraba ngo mbega uno munsi nta basoda baguruka mu ndege canke baguruka basimba bava mu modoka. Oya, ntivyadukundiye kuba kubitegura kubera kuko iki kibuga nta muntu ashobora kugihonyoramo. Abakijejwe mu rwego rw'isi yose mpuzamakungu rw'umupira ntibaraduha uburenganzira. None rero mutubabarire, ndazi ko mwari kunezerwa mubonye ngene ingabo z'igihugu zikoroka mu ndege, ariko muzobiraba mu mwaka uza. None rero muvyeyi wacu se Barundi, mudukundire muvyaguruke, hanyuma ijambo twararyumvise, mwararishikirije Abarundi n'amakungu ejo ku mugoroba, ariko umuvyeyi yamana impanuro, mwongere mudukuruguture, mutujinjibure. Ijambo ni nk'uko murisanzwe murifise, nyir'icubahiro, murishikiriza Abarundi n'amakungu. Nyenicubahiro Mana mushobora byose, wewe nyene urukundo, wewe nyene impuhwe n'ikigongwe, wewe warinze Uburundi tukaba duhimbaje uwo munsi mukuru turi mu mahoro, none nahazwe imyaka n'imyaka. Mufate ivyicaro. Nka nyakubahwa mwese ndongozi mukoraniye ngaha, mpere kuramutsa n'iteka nyeniteka umukuru w'inama nshingamateka n'umutambukanyi wanyu, na nyeniteka umukuru w'inama nkenguzamateka n'umutambukanyi wanyu, na nyakubahwa muserukira urwego rw'ubutungane, ndavuga cyane umukuru wa sentare Ntayinyuzwa n'umukuru wa sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro, mwebwe n'abatambukanyi banyu, nyakubahwa muhuza w'Abarundi na nyakubahwa mwahoze murongoye igihugu cyacu, nyakubahwa Ndayize Domisiano na nyakubahwa Ntibantunganya Silivestre n'abatambukanyi banyu, banyakubahwa abatambukanyi b'abahoze barongoye iki gihugu cyacu, na nyakubahwa bashinga amateka n'abakenguza amateka mwitavye uru rubanza, na nyakubahwa bashikiranganje mugize urwego nshingwabikorwa rw'igihugu murongowe cyane cyane nyakubahwa umushikiranganje wa mbere n'umutambukanyi wanyu, murambabarira nari nabibagiye, na nyakubahwa ndongozi mwese mu bisata bitandukanye mu nzego z'igihugu, cyane cyane nka nyakubahwa muserukira inzego z'umutekano. Aha turi kumwe n'umukuru w'urwego rwo kwivuna basi n'umugenduzi mukuru w'urwego rw'inyamiramabi, namwe ntwazangabo muri ngaha mwese, banyakubahwa mwaje muserukira ibihugu byanyu n'amashyirahamwe mpuzamakungu, umwe wese mu cyubahiro ciwe, mwanyakubahwa mwese bene gihugu muserukira amashyirahamwe atandukanye, umwe wese mu cyubahiro ciwe yiyumve. Tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Uno munsi Abarundi bose bafise akanyamuneza kadasanzwe, akanyamuneza Kuko igihugu cacu carose intahe yo kwikukira, carayihabuje kuko cari gisanzwe kiyifise. None rero uno munsi twahuye kugira ngo twiginane, twibuke uwo munsi, na cane cane twibuke iyo tuva. Ejo nari narose umwanya, abakoroni basanze gifise ubutegetsi bukomeye. Nico gituma Abarundi ba kera bose, umugabo wese yari ingabo, bakavantara. Abo bamisiyonare ngo bari bazi yuko baje gusambura imana z'i Burundi, bashitse basanga dusenga Imana imwe, bapfuma bavuga bati basi duhindure izina ry'Imana tuyite Mungu, kuko basanze yitwa Imana n'ubu yitwa Imana, ariko bo baca bavuga bati dupfume tuyita Mungu. Igihe Abadagi baza, Abarundi baragwanije Abadagi imyaka 7. Ico gihe kirerekana neza ko hariho Abarundi koko bazi no kwitangira igihugu cabo, kuko incungu ya mbere ikomeye ni Bihome wewe yemeye kwigura umwami. Murumva ko Uburundi ni igihugu c'abantu bankakagaye. Nico gituma n'umuganwa Rudoviko Rwagasore yagumye aharana kugira ngo Uburundi bugarukane iteka bwari bwanyazwe. Intahe yo kwikukira rero twayirose inyuma y'imyaka myinshi y'agahotoro n'agacinyizo k'abakoroni. Ariko naho twari turose intahe yo kwikukira, ntibyaciye bitungana, kuko uwo mugera w'igikoroni ntiwaciye uva mu Burundi. Hari imigwi ibiri, hariho Abarundi b'ibipfamutima batemera ko ako gateka k'igihugu kagaruka, hakaba n'Abarundi rero b'umutima bagwanira iryo teka ry'u Burundi, aribo bari barongowe n'umuganwa Rudoviko Rwagasore. Rero abo bari bashigikiye abakoroni batashaka kwikukira, uwo mugera wagumye bakurikira. Nico gituma twagumye tugira ingorane muri kahise gushika mu 2000, niho novuga 2005, aho tusubiye kugarukanira intwaro ya demokrasi. Ico gihe Abarundi bose bari ingabo, Umurundi wese yagendana icumu n'umuheto, kuko yamaze ku rugamba rutera. Ubu rero mu gihugu cacu ako karanga ko gukunda igihugu no kucigura dutegerezwa gusubira kukavukisha mu mitima yacu. Murabonye ingabo z'igihugu sizi gusa, ni ingabo zizi kwitangira Uburundi, zikitangira mbere n'ibindi bihugu. Igihe twari ko dutangura kubaka izi ngabo mubona uno munsi, murazi ntivyari vyoroshe. Ariko kubera uwo mutima w'Abarundi w'uko dutegerezwa gukingira igihugu, kubaka ingabo z'igihugu n'inyamiramabi ntibyatugoye. Ariko rero dutegerezwa kugaruka ku karanga. Nico gituma mu ngabo z'igihugu twaraye dufashe iyindi ntumbero yuko Abarundi twese dutegerezwa kwiyumvamo igihugu, kandi ko dutegerezwa kugikingira no kukigwanira. Hariho rero umugwi w'inteko mu rwego rwo kwivuna basi, dushaka ko aribo bazoguma bigisha Abarundi kurwanira igihugu ndetse no kugiteza imbere n'urugamba. Rero uno munsi twumve ko kwikukira ni ukwikura ko agasuzuguro. Kugira wikure ko rero agasuzuguro ni uko uba wigaba ukigaburira. Nta muntu avumba baha icubahiro. Muze murabe hose umuvumvyi bama bamushyira ku ruhande. Nta muntu asega baha icubahiro. Akararo gatoyi notanga, muri iyo minsi iheze twahora tuja kuvumba ikibuga cy'inkino z'umupira w'amaguru. Mwumve ako kamaramaza, mwibaza yuko hajya badutiza twaragura, muga naho twagura baguma bavuga ati none ico gihugu ntigishoboye kwigirira ikibuga cy'umupira w'amaguru. Ariko Abarundi mwese kubera kwanka agasuzuguro mwaraterereye, turiyubakira iki kibuga, turaciyubakira. None ngiki ejo twaragikwanguye, ubu hasigaye yuko rero tuzocinjira icese. Twarabonye ko ari ikibuga gikwiye kandi cemewe. Tugejeje kubaka iki kibuga, ndababwiye nti dutegerezwa kubaka gishasha, sambura iki tubake bishasha. Bose bagiye mu kajembegete bati none tuzokurahe uburyo? Nca ndababwira nti je ndazi ko bizoshoboka, sambura. Baratinya. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD aravyibuka, ejo twavye tubivuga, baratinye bose, nije niyiziye turagisambura kugira twubake gishasha. Imana rero yadufashije mwese, ndabakeje kuko mwaragiterereye, kandi iki ni ikimenyetso yuko Abarundi bashoboye, n'ibindi tuzobikora kandi biruta no ngaha. Ndakeje rero Abarundi bose bagiye ku kivi kugira ngo Umurundi wese aronke ico afungura, kuko tugiye gusega ivyo kurya naho nyene nakagaye. Kubona rero Abarundi baragiye ku kivi ku buryo umunwa uronke ico ufungura ni iteka rikomeye cyane. Hariho aho nagiye barambaza bati mbega mwebwe musumirahe? Ndababwira nti twebwe dufungura ivyo twirimiye. Ngo birashoboka? Ndababwira ko bishoboka, baca baradukeza. None nanje ndakeje Abarundi, ndakeje kandi Abarundi ku ntambwe baraye bateye, intambwe yerekana ko tudakwiye kubusimbira hamwe. Abarundi mu vya politike twarerekanye ko dukuze, yuko tudakwiye kubusimbira hamwe, dukwiye gutora abaturongora kandi babona. None rero mboneyeho akaryo gukeza Abarundi twese, kuko n'amakungu yaratangaye. Kera yahora abona ko turi abanyakajagari tutabishoboye batarimwo. Ndakeje kandi n'abatowe, abatowe ndabakeje cyane, ndabakeje kuko tubazeyemwo vyinshi. Uwu mwaka twawitiriye umwaka wa mbere mu rugendo rugana Uburundi buteye imbere. Dukeneye rero indongozi zihabona, indongozi mboneza. Ntidukeneye indongozi zimwe ziza kurondera ivyicaro gusa, dukeneye indongozi mboneza. None rero ko Abarundi bagiye hamwe bagahundara ku ndongozi zifise akarangamutima kamwe, turizeye neza yuko aho bukera zizodufasha kugira ngo duteze imbere amakomine yacu. duteze imbere intara zacu, duteze imbere igihugu. Kugira rero igihugu gitere imbere gikenera indongozi z'imboneza. Indongozi y'imboneza si ya yindi yo kwicara mu biro gusa. Indongozi y'imboneza iragenda mu bene gihugu, ikumviriza ibyo bakeneye, hanyuma nayo ikabafasha kubona icyo bokora n'inzira bofata. Indongozi igenda ikicara ngaho ikibera hatana kimwe iriko irakorera bene gihugu, iyo ntibikwiye. Dutegereza rero kuronka indongozi mboneza. Hariho ivyo twama turiko turanegura ku ndongozi, aho usanga afise dosiye akayimarana umwaka mu biro atana kimwe arakora. Indongozi zama zirindiriye ngo sindabona intumbero, ngo banze unyereke ivyo nkora, iyo si indongozi. Nico gituma tugiye guhindura ingendo muri iyi minsi igiye kuza, kugira ngo igihugu cikukire koko, cumve ko gifise agateka, kiba gifise abenegihugu bumva kandi bakumvira. Ubusimbira hamwe ntibushobora guteza imbere igihugu, abantu bagayana ntibashobora guteza imbere igihugu. Kugira igihugu gitere imbere turumviriza indongozi, hanyuma tugakora ibitegereza kugira ngo igihugu gitere imbere. Ahaza kuba ukwikukira nyakuri, haba abanyamwete bakunda ibikorwa kugira ngo bashobore kwerekana neza ko bishoboye kandi bifashe. Ko rero twaraye twerekanye ko tugize urunani mu matora, ubu rero tuje ku kivi twiteze imbere, tuve mu gasuzuguro. Iterambere n'urugamba, iterambere riravuna. Hariho abantu biyumvira yuko igikorwa bakora bicaye kizobateza imbere. Uri umushoferi utaronse ivyo ufungura ntubuteye imbere naho ufise amahera. Ukazoba uri umunyezamu ntubuteye imbere naho ufise amahera, kuko urashobora kubura ivyo ufungura. Kugira wumve ko wateye imbere utegerezwa kuronka ikintu ushora. Ico nama nakivuze, umuntu adafise akantu na kamwe ashora ntashobora kuvuga yuko yateye imbere. None rero mwumve ko kugira uronke ico ushora biravuna, biravuna, kuko kugira uronke ico ushora uba uriko uvyaza umusaruro itunga kama Imana yaturemeye. Abantu rero batera basubiza inyuma igihugu muri uwo mwidegemvyo mu gateka k'igihugu, abantu bahungabanya umutekano barasubiza inyuma agateka k'igihugu, abo ntibemera iterambere. Indongozi irenganya ikarya igiturire igasesagura itunga ry'igihugu iba yanka iterambere, ntishaka ko igihugu kigira agateka. Umudandaza acisha mu binywabi ibicuruzwa vyiwe, atemera gutanga amakori n'amatagisi, uwo nawe nyene ntashaka igihugu kigira agateka, kuko ntashaka ko gitera imbere. Ikinebwe cama kwirigara kigashaka gufungura ivyo kitarondeye, uwo nawe nyene ntashaka iterambere, no kuvuga yuko adashaka agateka k'igihugu ciwe. Nico gituma rero muri aka kanya nagomba kuhafatira kugira ngo nkeze abitanze kurusha abandi bagiye imbere, kugira ngo igihugu cyacu kigume gihagaze neza gifise umutekano, ndetse tugwanye nabo bose bagwanya iterambere. Ntitwafashe benshi, nagira ndabahamagare kuko ni bane gusa. Uwa mbere ni Lieutenant Colonel de Police Mugisha Audace OPN 1376. Uwugira kabiri ni Kapitene Habarugira Aimable. Uwugira gatatu ni Lieutenant Ndayisaba Richard. Uwugira kane ni Caporal Chef Ninganza Richard. Abo nibashike ngaha kuko barakoze birashimwa. Uyu wa mbere Lieutenant Colonel de Police Mugisha Audace yaragwanije bimwe biboneka abantu bama bashaka gusahura igihugu bacisha ibintu mu binywabi bwaba ubutare yabikawa. Akorera mu ikomine ya Kabarore. Iyo komine irimwo abantu bari barimonogoje gushikaho bamubona nk'umwasi wabo. Rero iyo ubonye umwasi yidodomvye uca umenya yuko hariho umukozi. Uyu rero nawe turamukeza kuko murumva ko yakoze ibikora inka, aragaruza ibitari bike, arabuza ikawa gushoka iciye mu binywabi, arabuza ubutare gushoka buciye mu binywabi. Nico gituma rero tuza kumuha agashirukabute k'imiliyoni 5. Aba batatu nsa n'ubavugira rimwe, aba abarahagarariye igihugu barahagateka urwego rwo kwivuna basi. Twarabatumye kugira ngo bakinge umwasi ataradushikira. Murazi ko umwasi yagira yinjirire ngaho Kongo, baragiye baritaga bimwe bikomeye atanumwe yobihakana, naho bari kumwe n'abandi. Aba baritaze kurusha abandi ku buryo uno munsi twaba dufise amahoro nuko bafise abo batinya. Aba rero nabo turabaha ikidari c'umwaka katwongere. Izi ntwazangabo zibiri turaziha imiliyoni 4 hanyuma na kaporale chef Ninganza Richard nawe tumuha imiliyoni 3 kugira ngo tubatere intege. Turazi yuko ingabo twatumye zarakoze. Nihaba turi mu mahoro, nitwaba twatunganije amatora neza, nitwaba uno munsi tumerewe neza, mumenye ko ingabo twarungitse gukinga hajya hakurya zadukingiye. Nagira ndabasabe mbere musubire muzikomera amashyi. Naba twashoboye kubona ko twoshira imbere y'abandi, ariko abakoze ni benshi cyane. Nagomba rero mu guheraheza mpereze ku mpanuro nkeyi nk'uko twamaduhanurana iminsi yose. Nagomba ubwa mbere Abarundi tubanze dutegere icyo ari cyo kwikukira. Umurundi wese iyo agize ikibazo mu gihugu akirondera yuko gitorerwa umuti hanze, uwo Murundi ntaramenya icyo ari cyo kwikukira. Twama tubibona akenshi, mbere twiyumvire yuko boba ari abagifise ka gatima k'abapedese, bamwe n'ubu batarumva ko barikukira, bazi ko batwarirwa mu mahanga. None rero nagira mpanure abo Barundi, muve ibuzimu muje ibuntu, mumenye ko igihugu cy'u Burundi carikukiye. Nta kindi gihugu na kimwe cayishirahamwe na rimwe rizoza kugaba Uburundi ngaha iwacu. Niwaba ikibazo cawe ukijanye hanze, nuko utakigira umutima wo gukunda igihugu cawe. Kandi urugero rero dupimira ko nico, hariho abantu babonye abenegihugu batabatoye, baca biruka muri ONU no muri Union Africaine ngo babatabare, aho kuja mu benegihugu ati hanyuma murazopfuma mundabagiza. Noneho nizomutora. Abo berekana yuko bagifise wa mutima w'abapedese, yuko ibibazo vy'Uburundi bitorerwa umuti hanze. None rero ndabasavye basubize umuzirikanyi wabo mu kibanza, baba Barundi, bamenye ko Abarundi tuzokwama dutorera ibibazo vyacu umuti turi ngaha i Burundi nyene. Ndetse mbere turanavyoroshe, ubu twama twicaranye tuza turaganira. Ubwa kabiri, ngaruka ku ndongozi. Twaraye tuvuye mu matora, ubu tugira tugire iyindi ntambwe. Ubu mumenye yuko ibikorwa byose tuzobikorera mu ntara. Indongozi rero itabona hamwe bita ku kibuga aho ibikorwa bikorerwa, iyo ndongozi yo birakinjura ikaja kwiga ingene barongora abandi. Mu ijambo ry'Imana handitse ngo udashoboye gutunga umuryango wawe, woshobora gutunganiriza abandi gute? Handitse kandi ngo ugutanga bisumba guhabwa. None uzotanga iki udafise? Indongozi rero uno munsi ndabasavye, nimwamushaka ko Burundi bugira agateka, nimwamushaka ko tuva mu gasuzuguro, mwese muje ku kivi. Ntihagire umuntu azosubira kumarana dosiye 7, ntihagire kandi n'uwuzosubira kurondera igiturire cyangwa gusesagura itunga ry'igihugu. Tucubake. Aha mu mahera yubatse ikibuga hariho amahera twatse abari bayivye. Ubu rero naraye ndabivuze, ntituzohiga imanga ko umuntu n'aho azoba yagenwe mu mabanga uyu munsi agacumura, ejo arataha. Mubimenye. Abenegihugu murazi baguma banyandikira utuntu, abenegihugu bakagushengeza iwanje, ngasanga nivyo vyiza. Nzogusaba uce wandika ikete ryo gutanga imihoho, utaririgura amaramara. Abenegihugu nibo bene igihugu, kandi barafise inimero yanje, barabimbwira. Kare mwaridoze ko nguma ndababaza nti iwe umuntu kutamutunganirije, uyu kutatunganije. Ubu rero nzobabwira ko mwananiranye, ari dayimoni bagenza. Idayimoni nayo tuzoyisengera wavuye ngaho muri ayo mabanga. Tuzoyisengera. Idayimoni ntinesha abasenzi. Mwebwe mujejwe intwaro n'abajejwe umutekano, cane cane inyamiramabi, hariho ingeso ziguma ziza ziribonekeza. Ubu hatanguye no kwibonekeza abantu bitwaza ibintazi kugira ngo batoteze ubuzima bw'abandi. Muve hasi mubigishe. Uwo n'umutima w'agakoko, ni dayimoni iri kubavugiramwo. Kwitwaza ibintazi ngo ibirozi kugira ngo utoteze ubuzima bw'abandi, ico tugiye kukigwanya twivuye inyuma. Abo bakitwaza rero ibintazi, mushaka mube murasubiza inyuma. Ico twiyemeje nk'urwego rw'igihugu, uburongozi bw'igihugu, ni uko tugiye kubandanya dukingira igihugu cyacu. Kibe igihugu kitavogerwa. Ni muri iyo mpamvu mpamagarira Abarundi twese kuva hasi, dukura ibirenge hasi, kuko umunsi urwaruka rwakura ibirenge hasi niwo munsi twatawe kubona iterambere. Mu minsi yahera urwaruka rwagenda rurakwega ibirenge. Ubu rero twese duhaguruke, tuzoja mu mitumba tubigishe gukunda igihugu, tubigishe gutambuka ubona imbere, niho igihugu dushobora kugiteza imbere. Ubu rero twe twiyemeje yuko tugiye gukora ibishoboka byose ntihagire ikibi gikorwa muri iki gihugu, abenegihugu bumve ko bose bakingiwe, bafise umutima mu nda, bashobora gukora batakebaguzwa. Ubugira kabiri ni uko tugira dutangura ibikorwa byo kugwiza umwimbu. Ejo mwarumvise ibyo nashikirije mu burimyi, dushaka yuko amatongo yose atarimye tuyaha abarimyi bayarime. Amatongo ya leta ataca ariko arakora uno munsi tuyaha abarimyi bayarime. Igihe hazozira imigambi y'iterambere tuzoheza tuyikorereho, mugabo hatari hicaye, kuko hariho abaguma bayarabaraba uko gusa. Aha rero nteye akamo abajejwe amatongo yuko bategereza kuraba amatongo bayahe abenegihugu bayarime, hanyuma nihagera ko dukora imigambi y'iterambere tuzoheza dukore. Ikigira kabiri naravuze ku gisata c'ubutare. Twarabonye neza ko Burundi budashoye hanze ntibuzotera imbere. Ubu rero tugiye gufata uwundi mukenyuro mushasha. Twarabonye ko hari Abarundi benshi b'abahinga bazi gucukura ubutare. Twarabonye ko hari abenegihugu amakoperative babishashaye. Ubu rero tugiye guhindura umukenyuro. Abimvyi b'ubutare muwe muritegura. Ubu tuzoza tubaha akazi, mwimbe tugura dushora, hanyuma gutyo muwe murose amahera kandi n'igihugu kironke amahera. Ivyo barabisavye cane cane abenegihugu bari mu bice birimwo ubutare. Baravuga bati none ntitwokwimba hanyuma leta igashora ikaduhemba, none ikawazo ntibazirima hanyuma bagashora leta igashora hanze. No ku butare rero tugira dukore nk'uko, kugira ngo iri tunga kama Imana yaduhaye rituramire koko. Aha rero nciye nsaba ikigo OBM ko cicarana cyane cyane urwaruka mugira amakoperative, hajya mwirirwa mwicaye, ahubwo duce tuja no gucukura ubutare hanyuma dushore Abarundi batunge. Ivyo nivyo vya mbere tugomba gushimikira ko kurusha ibindi, kugira ngo tuduze itunga ry'igihugu. Tugize uko turazi yuko mu mwanya mutoyi amakungu azotangarira Uburundi. Turipfuza ko mu myaka mikeyi Uburundi buzotamarirwa n'amakungu. Nico gituma tugira dukora ibishoboka vyose amahera y'agaciro yinjire mu gihugu, hanyuma tugura amahinguriro tubandanye duhingura. Turi kumwe n'Imana turazi byose birashoboka. Nico gituma ndababwira nti tubumwe tugire urukundo kugira n'Imana igire aho imaniye. Mbere rero ni ngaha nciye mpereza nsubira kubipfuriza umunsi mukuru mwiza. Ubu munsi mukuru nabonye mwawitavye mushajije. Ndazi yuko uno munsi muca mutangura kuwuhimbaza muri kumwe mwese. None rero muwuhimbaze mu kanyamuneza, twese twibuka yuko Abarundi dutegerezwa kuva mu gasuzuguro, igihugu cy'u Burundi kibe igihugu c'iteka, igihugu kitavogerwa. Imana ibahezagire mwese. Mwongera amashi umuvyeyi wacu Sebarundi. Amashi menshi, amashi menshi, amashi menshi, amashi menshi cyane. None rero umuvyeyi wacu. Vous venez de l'entendre, le président de la République, Evariste Ndayishimiye, vient de prononcer son discours du jour. Dans son discours, il est encore revenu sur la signification de cette journée qui c'est un moment précieux pour tous les Burundais de mener une réflexion d'ensemble afin de se rappeler la manière dont le Burundi a recouvré son indépendance qu'il avait perdue à la suite de l'arrivée des colonisateurs dont la première action a été de détrôner le Mwami et son administration et arracher la souveraineté du pays. Evariste Ndayishimiye a indiqué que les Burundais ont été et restent des hommes dignes et de femmes dignes de respect et qui refusent toute forme de domination de l'homme blanc. Et la preuve, c'est qu'ils se sont levés en seul pour lutter contre le colonisateur. Une leçon ici à tirer pour les Burundais, c'est l'homme de Bihome qui a sacrifié sa vie pour sauver le Mwami et le pays. Cela devrait servir de modèle, a-t-il ajouté, à tout Burundais et a-t-il précisé. Et dans l'optique de poursuivre sa mission de protéger le pays, il vient d'être décidé une mise en place d'un bataillon de réserve pour renforcer la force de défense nationale du Burundi dans sa mission de défendre l'intégrité du territoire. Yves Christian Ndayikeza, il a parlé aussi d'un pas franchi dans la souveraineté par ces élections qui viennent d'être tenues au Burundi. Oui, comme venait de le dire M. Ejide, le président de la République du Burundi, il a beaucoup exprimé sa satisfaction par rapport aux récentes élections qui se sont tenues ici au Burundi. Et il a d'ailleurs félicité les leaders récemment élus et les a appelés à être des leaders clairvoyants toujours au service du peuple. Ainsi, la lenteur dans le traitement des dossiers doit être bannie. Et Evariste Ndayishimiye a également indiqué que réellement indépendant, et la population doit être solidaire et surtout chercher l'autosuffisance économique. Et puis le président Evariste Ndayishimiye a également félicité certains membres des corps de défense et de la sécurité. Et précisément, il a félicité quatre personnes, et parmi elles 3 soldats, 3 militaires et un policier. Et il s'agit du lieutenant-colonel de police Mugisha Odas qui a beaucoup lutté contre la fraude au Burundi, et celui-ci a été récompensé par une enveloppe de 5 millions. Il y a également 2 officiers et un homme de rang qui ont été récompensés, les 2 officiers obtenant chacun 4 millions et le caporal obtenant 3 millions, et pour le fait qu'ils se sont beaucoup investis dans la protection du pays contre les pays qui venaient de l'étranger au moment où le Congo était déjà envahi, l'Est du Congo était envahi. Et le président Evariste Ndayishimiye, il a également prodigué des conseils. Il a prodigué des conseils aux Burundais, notamment pour qu'ils comprennent que dans l'indépendance effective, il ne faut pas attendre que ce soit les pays étrangers qui viennent trouver solution aux problèmes survenant dans le pays, et indiqua par la même occasion que cette attitude serait pareille à celle adoptée par les partis pro-colonisation des années 1960. Et aux leaders, il les a appelés de se mettre à l'œuvre, chacun en s'adonnant au travail, tout en évitant la corruption et l'injustice, sinon dans le cas contraire, ils seront limogés. Et voilà donc. Suivons l'hymne national du Burundi. Murakoze cyane. None rero Ego, nk'uko mubibona rero, ibirori byari kubera hano kuri kibuga cyitiriwe Intwari birarangiye. Murabona ko nyine icyoro mukuru w'igihugu n'umutambukanyi wiwe bariko barasezera bamwe mu bitavye ivyo birori. Murabona abahoze barongoye kino gihugu, Perezida Domitien Ndayizeye n'umutambukanyi wiwe Sylvestre Ntibantunganya, abahoze ari abatambukanyi ba mbere b'abakuru b'ibihugu, ariko arasezera zimwe mu ndongozi, umushikiranganji wa mbere n'umutambukanyi wiwe, umukuru w'inama nkenguzamateka n'umutambukanyi wiwe. Ego, abubahwa bari bitavye bino birori rero murabona yuko ibirori birarangira, ariko arasezera abubahwa bitavye bino birori. Ego, nkuko tubyibutsa, ibiro vyariko bera hano ku kibuga citiriwe Intwari. Urabona ariko asezera umunyabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD, Reverien Ndikuriyo Yves. Ni ibirori vyari bibereye ijisho, ibirori vyabereye hano ku kibuga citiriwe Intwari. Ego cyane Egide, biraboneka ko bino birori byari vyiteguriwe neza. Tumenyereye bavuga ngo Abanyafurika ngo ni abantu badakunze kubahiriza umwanya, ariko turiko turaraba ingene urutonde rwari rutegekanijwe, turabona yuko vyubahirijwe cyane. Uca ubona ko ikintu cose caranguwe mu mwanya cagenewe kandi ataco basimvye. Ego, naco nyene nibaza ko ari kimwe mu vyerekana yuko vy'ukuri Abarundi twikukiye hageze. Turabushitse, twaramize akabuye k'abagabo. Ico ni ikintu gitangaje cane co hava gitangaza bamwe. Turabona hari hano mu bwugamo abanyecubahiro bakomoka mu bindi bihugu. Ndibaza yuko nabone bazogenda bashinga intahe bati Abarundi n'abantu bakuze, n'abantu baciye ubwenge, n'abantu bazi ingene batunganya ibikorwa. Ego, umukuru w'igihugu Egide, murabona karikebanura ava hano mu kibanza kiri mu bwugamo bw'iteka aho yaravyagiye n'umutambukanyi wiwe n'izindi ndongozi nkuru nkuru z'igihugu. Nibaza mu mwanya baca bashikira imodoka zibarerura bahave baganuka. Ego, urabona biraboneka ko kumbure na isanamu tutari turazibona neza. Urabona ko ubu nyene abanyagihugu bose bari hano muri stade bose bahagurutse kugira ngo basezere umukuru w'igihugu. Cerekana yuko ibirori, ndumva ya miziki ya fanfare y'icubahiro y'abasirikare, kumbure bariko bazugiriza inyuma y'ikibuga aho nyene icubahiro umukuru w'igihugu asohokera avuye muri bino birori. Ego, ndumva ko wa muziki w'icubahiro uriko urasamirana hariya inyuma, ego, y'ikibuga. Uraboneka ko na bamwe mu bari hano batanguye, ego, batanguye gusohoka. Ego, ariko Yves Christian Ndayikeza mu ijambo ashikirije ari ikintu yagarutse ko cane, ku mpanuro yagarutse ko, aho yavuze ati umuntu aciyumvire yuko ingorane ibaye hano mu Burundi yose, kugira ngo itore inyishu umuntu ategerezwa kuja mu mahanga. Ati uyo muntu ntaramenya ukwikukira ico ari cyo. Ati ingorane y'Abarundi, inyishu ku Barundi. Ego cane Egide, umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yagarutse kuri iyo mpanuro, aca mbere atanga n'akarorero amatora aheruka igihe yararangiye, bavuze ivyavuyemwo, ko hari abantu baciye bagenda kwidoga, bidogera mu makungu. Ati nk'uko amakungu umenga niyo yoza gutorera ico inyishu ico kibazo. Ati nyabona bari bakwiye kuca begera bene gihugu bakababwira ati yego, ntimwadutoye, ariko ikindi gihe muze mudutore, twumbure tuzobarangurira ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Ego, hama mbe yaciye anagereranya Egide abantu mwe nawe, ati ntaho batandukaniye n'aba PDC. Mbega aba PDC, kumbure hariho abantu usanga barutse vuba batazi abari bo. Iyo bavuze aba PDC bashatse kuvuga iki? PDC wagasore akiri kuraharanira kwikukira. Bari abantu bacuditse n'abazungu, bashaka, ntibashaka ko Uburundi bwikukira Wari vuba umugambwe. bwango. Bavuga bati reka tube turarindiriye abazungu babe baratwara. Ni ukuvuga. Yari mu migambwe y'abarundi mugabo icuditse n'abazungu. Ni ukuvuga iyo migambwe ntiyashaka yuko Uburundi bwikukira nk'uko umugambwe wa Rwagasore wavyipfuza ico gihe. Ngira bari bakiryohewe na ya mata na ya masoro, bavuga bati reka tubanze tube turasoma ko gatoyi. Urumva rero bavuze ati ni PDC aba ari uwo muntu ari umurundi vy'ukuri, mugabo akibona ineza kumenga ineza Uburundi bwoza gukamwa n'abanyamahanga. Araba kuri izo sanamu nziza cane turiko duhabwa n'umuntu ariko akoresha drone, isanamu nziza cane. Yego, bariko babikora neza cane kuri w'igihugu yikebanura ababahwa hariya anye kenshi usanga ari umukuru w'igisagara ca Bujumbura. Ndabona umukuru bakuru mu biro vy'umukuru w'igihugu, iyo umushikiranganje w'intwaro yo hagati ahari uwo habo hejuru. Ego, murabona izi sanamu ni nziza cane. Ego, eje turavye ingene kino kibanza hasa, tukamenya ko kikiriko kirubakwa, nta nkeka yuko ngira ngo mu birori vyo ku mwaka ukurikira hoho hazoba hakaka hasa na vya bibanza duhora tubona biri mu bihugu vya za Buraya. Kubera kuja ku mwanya urabona n'intore hariya hanye ntizikoze mu ntuze ngo tubibone, murabona ko ziriko zirasezera umukuru w'igihugu. Ego, kandi intore burya Jide ngo bari n'abagwanyi. Baba abasirikare b'umwami. Aho iyo ni intambo yo ku rugamba, niko hagibona bagorora amaboko, ntugire ngo kwari kuryosha no kwerekana ukuntu iyo umwasi aje bamwivuna. Ego, hajya wasanga afise icuma, afise umuheto, afise n'inkinzo, amaboko wasanga ariko akora yose cyarimwe. Ngira ngo ababizi nibo mu ntara za ruguru zo mu buraruko bw'igihugu nko mu Kirundo, ni burya ngo n'iryo zina ngo rirafise ico risigura mu bijanye no gukingira igihugu c'u Burundi mu ku ntwaro ya Cami Egide. Abo bararinda ntibagwanya ab'imyampi gusa, n'abazungu baje barababereye ifuro ry'igiti kumva bivuga mu Burundi. Yego, noneho urumva ngo baciye baja no kumenera ahandi hamwe ho bananiwe. Uwamye yorosha amajambo yavuze kahize gatoye k'igihugu, ingene Rumariza bamurwanije bakamwomora agatagahunga. Si ibyo gusa, baranavuga yuko hajyanye hari umuntu yari akomeye cyane, umwami yitwa Chaka muri Afrika y'Epfo, avuga ko yari umugwanya adasanzwe. Baravuga ko intore zamukebanuriye mu cankuzo agira yinjire ngaha anye. Abona gusubira inyuma ujya ngo ahaciye, bavuga mu Kirundi ngo haciye ntibasigariza umwana. Chaka haciye nta kintu yahasiga. Ni ukuvuga Chaka hageze kwigarurira uturere, Chaka yari umuntu adasanzwe. Umwe avuga yuko ingabo z'umwami zamushubije inyuma ageze hariya mu ntuzenya mu cankuzo. Ego, rero turabona yuko ibirori biri ku musozo, mbona ariko baheraheza batwereka isanamu nziza ya Bujumbura, nziza y'igisagara ca Bujumbura. Ivyo ntitwari tubimenyereye kubibona hataraboneka ubwo buhinga bwo gufata amasanamu badugije ka kantu twavuga mu kirere. Nuko Yves nibaza ko tuba turasozera, natwe duhava dusaba bahereze dusubize antene hariya twaje tuva, abadutumye bashikire antene yabo kugira ngo televiziyo y'igihugu ibandanye n'ibiganiro vyayo. Ego cane Jide, ibirori birarangiye hano, rikatubwira abumva ururimi rw'igifaransa. Ici au stade Intwari, les cérémonies viennent de se terminer. Le président de la République a déjà quitté cette place. Il est en route vers un autre endroit où peut-être il va se reposer un peu. Et puis donc merci d'avoir été avec nous. Ça a été un plaisir de vous faire partager les moments, le déroulement de cette célébration ici au stade Intwari. Et vous étiez avec moi, Ndaïkeza Jean-Yves Christian, et mon confrère Egide Mbazumutima. Merci et restez en compagnie de la télévision nationale pour la suite des programmes. Très bien. Le temps a été respecté. Tugira tubwira wari. Je niwe nabonye. Kuko nyene ahatagira ubukuru nyabwo, hatagira iteka, ntihagire n'itekane. Ahatagira ubukuru nyabwo, ntihaboneka amajambere.